Nii, tere, minä olen Silver. Panin ka kella käima, eelmine kord ma rääkisin 10 minutit üle. Nüüd mul on 15 sekundit pildi kohta. Ehk siis räägin sellisest asjast nagu Expedition Estonia, täpsemalt siis Tactical Footpack Expedition Estonia, mis on siis selline seikluslik retk läbi Eesti metsiku looduse, millest on saanud praeguseks seiklusspordi maailmasarja osavõistlus. Et sportlik matkamine, mõne jaoks nagu päris sport, kus kihutatakse, teiste jaoks lihtsalt pidev liikumine siis algpunktist lõppu. Ja definitsioonilt on siis jah see seiklusport võistkondlik kestvusspordi ala, kus siis võistkond peab kaardi järgi maastikul navigeerides, koos liikudes, läbima etteantud kontrollpunktid ja paremusjärjestus selgitatakse siis raja läbimise kiiruse järgi. Võistlus jaguneb mitmeks järjest läbitavaks etapiks ja nendel etappidel kasutatakse siis erinevaid liikumisviise jalgsi, jalgrattaga või inimjõul liikuva veesõidukiga. Ja võistkonnad on siis 2, 3, 4 liiget, selles siis maailmakarikasarjas 4 liiget, kellest vähemalt üks peab olema vastassoost. Mis tähendab siis, et tihti peale 3 meest, 1 naine, aga on ka vastupidiseid näiteid. Ja see seiklusspordi sari Adventure Racing World Series, see on siis täiesti globaalne, toimuvad regionaalsed sarjad siis erinevates maailmajagudes, mis praegusel ajal on sellised nädalavahetuse võistlused, et võistlus on võibolla kuni ööpäeva pikkune ja siis lisaks toimuvad üle maailma ka pikad ekspeditsioonvõistlused, mis on siis ütleme niimoodi 3, 4, 5 ööpäeva kestusega. Ja meie võistlus siis, mis on 2017 alguse saanud, on nüüdseks ka jõudnud siis sellesse Euroopa regionaal alamsarja ja siin on järgmise aasta selline geograafia toodud, et alustatakse Taanist ja võistlusi toimub üle Euroopa ja lõpeb see siis Euroopa meistrivõistlustega Prantsusmaal Alpides oktoobris. Meie järgmise aasta võistlus toimub ka nagu varasemaltki on siis juuni-juuli seal vahetumisel. Et korraldus selline tuumik ongi siis meie seiklusspordi võistkond. Eelmisel aastal me saavutasime maailmameistrivõistlustel ise teise koha ja see pälvis siit matkajate hulgast ka aunimetuse aasta matk. Et siin on siis Rain Eensaar, Timmo Tammemäe, mina Silver ja Reeda Tuula, kes on siis meie selline vedur ja kumiga sikutaja, kui mehed ära väsivad. Ja need võistlused kuidagi on niimoodi, et kui midagi on sul hingelähedane, siis lõpuks ikkagi sa jõuad selleni, et sa pead ise ka pakkuma teistele seda, mis sulle tundub endale nagu lahe. Ja siis kuna me olime nagu ise olnud sellel võistleja poolel rohkem, siis kusagil 5 aastat tagasi me hakkasime mõtlema sellele, tekis selline kihk, et tuleks ka korraldada ja eks need me korraldame ka Eesti maastiku maratoni näiteks, mis on tuntum ja Taliarja vanakuri ultrajooks ja neil on ka olnud selline nii-öelda fundraiser, et mõte, et osalajatele pakkuda midagi ja osalajad siis oma osavõtutasuga pakuvad meile võimalust siis üle maailma nendel võistlustel ise käia, mis on kulukas ettevõtmine. Ja sealt kuidagi on see arenenud nüüd juba päris suureks ürituste ja võistluste korraldamine. Ja algselt oli siis 2017 Expedition Estonia Lahemalt Pärnusse, põhimõtteliselt RMK radamööda suures osas ja tema algne eeskuju võibolla oligi näiteks Uus-Meremaal ja paljudes teistes riikides on selline coast-to-coast võistlus, et kes keegi kiiremini siis jõuab ühelt kaldalt teisele kaldale. Ja esimene aasta oli siis selle rakursiga
teisel aastal 2018 alustasime Ninakülast Peipsi äärest ja tulime Pärnusse. Et tihti peale on nagu see V-etapp ka olnud raja kujundajaks ja sellel teisel aastal oli siis seal alam Pedja ja Pedja jõgemööda tulek, see, mis natukene meid sinna meelitas. Kolmas aasta 2019 siis tõstama lähedalt Paldiskisse. Neljas aasta 2020 Koidula piiripunktist siis Mõedaka keskusesse Rakvere lähedale ja 2021 Tartust Tallinnasse siis kahe maantee vahelt ja 2022 aastaks siis kuuendaks etapiks või võistluseks jõudsime siis Ida-Virumaani ja siis enam nagu rannast rannani või sellist punktist punkti nii pikka distantsi ette ei võtnud, vaid kuna Ida-Virumaa on lihtsalt nii põnev ja kontrastne paik, siis seal sai selle raja nagu siis Lääne- ja Ida-Virumaa piires kokku panna. Ja siin on siis esimene 2017. aasta stardikamp. 2018. aastal Nina tuletorni juures, 2019 siis tõstamalt Paldiskisse minnes üks selline nagu maasikas oli kohe jalgse etappi alguses Nätsi Võlla raba. Mina arvan, et see on üks kindlasti Eesti ilusamaid rabasid. Seal ei ole nagu sellist külastustaristut, aga Keskkonnaameti lahkel loal me ikkagi saime selle retke sealt läbi viia. Et eks see radade planeerimine ongi selline kompromisside otsimine ja selgitamine, et tegelikult selline ühekordne hajus liikumine läbi kaitseala, et see ei jäta mingit püsivaid kahjustusi ja seal ei ole pärast nagu surnud linnud maas ja et peaks nagu suutma vahet teha sellel, et kas liigutakse jalgsi läbi raba või näiteks ATV-ga. Aga mõnikord ametnikel on raske seda mõista, et see Nätsi Võlla raba kindlasti tasub nagu matkamist. Seal on siis kolm väga ägedat laugastikku. 2000 ja siis järgmisel aastal, kui me tulime Koidulast üles, siis oli Ema ja Suursoo läbimine siis üks highlight. Ja siis me ka viisime nagu sellise asja sisse, et ka nuu etapp, mis siis ratta etappi vahele jäi, et siis tuli rattad kaasa võtta ja öösel sõideti läbi siis Ema ja Suursoo erinevat logistilist ülesannet lahendades. Ja 2021 siis olime juba Tartu Raekoja platsis. Meie taha tuli ka Tactical Foodback, kes hindab just sellist katsumust rikast seiklust looduses ja tema on siis aidanud toitustada sellel pikal teekonnal matkajaid ja olnud igate pidi toeks ja nende selline laienemine ja üldse toetus kõikidele Eesti seiklejatele ja matkajatele on minu arust väga kiiduväärne. Ja siial üks selline tore highlight oli Emajõe ületamine. Siis jällegi tuli võtta siis õhkmadratsitega oma rattad kaasa ja noh, sellised väiksed lisaülesanded lisavad nagu vürtsi sellele teekonnale ja siin, kui seda rada planeerin, siis ma alati ikkagi püüan leida nii looduslikelt huvitavaid kohti kui ajalooliselt huvitavaid kohti, siduda mingid legende, mingid teekondi, et siin siis Kärkna klooster, kui kes ei tea, siis on kunagi olnud selline asi seal Emajõe ääres, millest praegu on mingid vallid seal järel, aga seinu seal püsti ei ole, aga sinna siis Emajõe ületades lihal jõgemööda pidid need seiklejad välja jõudma ja
huvitav on seal ka nii-öelda sõjaajaga paralleel, et 44. aastal toimusid seal Emajõe lahingud ja üritati neid dessante siis teha nii-öelda kui teiselt poolt. Et seda kogemust siis said ka need matkajad või võistlejad. Ja muidugi Endla järvel ja siis seal Põltsama jõgemööda läbitulek, et see on kaho üks selline eredamaid hetki olnud, just et see toimub öösel varahommikul, kus siis suvel on just kui nagu soe, aga siiski tekivad sellised udulaamad ja visuaalselt väga köitev on see Eestimaa suveöö. Ja jõuame siis selle aasta suvesse, et see trass sai kokku selline. Alustasime siis Toolse linnuse juurest Kunda lähedalt. Kunda vana selline tööstusasula, aga on tõesti väga kift koht, väga palju sellist tööstusarkitektuuri ja looduslikult äge jõeorg ja rannik seal. Kindlasti tasub väisata siis ja trass oli selline, et umbes selline 100-kilomeetrine rattasõit, mille vahele kaevandusaladel orienteerumisi, siis rannikul Ontika kalda all jalgsetab Toilasse, Toilast läbi viivikonna ja kaevandusalade alutaguse, siis Konsu RMK lõkke kohta, siis jalgsi puhatu soode alt Narva jõe äärde ja Narva jõge mööda siis üles uuesti elektrijaamade juurde, kust siis tuli viimane ponnistus Narva suunas teha. Ja eeldasin, et selleks kulub nagu kiirematel umbes 17 tundi, aga tegelikult läks muidugi rohkem. Ja võistus on niimoodi, et on nagu seal on umbes 200 osalejat nüüdseks juba meil ja osad võtavad tõesti seda nagu võistlusena, aga neid, ma arvan, on tegelikult vähemused, et umbes võib-olla umbes kolmandik võistlevad ja ülejäänud ikkagi lihtsalt matkavad ja püüavad seda trassi läbida ja saavad elamuse sellest. Kogunesime Rakveres, võtsime siis igal võistkond saab anda ära enda kotid vahetusaladesse, mida tahab saata ratta transportiks ja kõik läksid siis bussidesse ja bussidesse minnes said kätte kaardid. Sõidutasime rahva Toolse linnuse paremete juurde, kus siis algas planeerimine, et enda teekond kaardil ette märkida, et siis on sul lihtsam ka rajal liikuda öisel ajal eriti ja kui sa näiteks rattaga sõidad, on kaarti kergem lugeda. Tõeliselt ilus õhtu oli seal, täpselt nii nagu ma soovisin seda rada planeerides. Kõik võistkonnad siis said kaasa GPS-jälgija, see on siis Eesti ettevõtte Sport Track, kes seda teenust pakub. Väga hea võimalus siis, et nii nagu sportlikust huvist jälgida seda, kui siis ka lähedastele teada, et kuidas teie armsal seal kusagil võsas kulgemine edeneb. Entusiasm oli suur, nii nendel, kes on parem käinud, kui nendel, kes esimest korda rajale olid suundumas ja ega peabki olema. Et ta tundub nagu selline romantiline retk, et läheme matkame, aga tegelikult distants on piisavalt pikk ja trass raske, et on ikka raske katsumus. Ja Virumaa muuseumid tulid meile ka sinna väikes show'd tegema ja start anti siis Ehtsa kahuri pauga. Ja siin on siis stardi eelne vaikelu ja käis pauk peagi ja kõik suundusid siis väikesele proloogile. Linnusesse olid peidetud kontrollpunktid, mis tuli kaardi järgi üles leida. Käis selline korralik siblimine seal. Ja peagi oldigi siis ratastega teel. Esimesed kontrollpunktid olidki siis seal Kunda, Mõisa,
tööstushoonete lähedal ja Kunda hüdroelektrijaama. Ma ei tea, ta on täitsa seisab püsti, aga elektrit seal vist ei toodeta praegu. Aga tõesti soovitan seda Kundat avastama minna, et seal on palju huvitavat. Edasi siin on küll päeval tehtud pilt, aga ilmselt matkajad tunnevad ära, et tegemist on Eesti suurima rändrahnuga ehalkiviga, mis asub siis seal Letipea Neeme. Kas ma mind olnud üldse kuulda, ma räägin mööda? Ja, et sinna öösel pidid siis matkajad välja jõudma koos selle kiviga pilti tegema. Ta on huvitav, selles ta ei tundu nagu üldse nii suur, kui sa seal lähedal oled, aga väidetavalt on täiesti suurim, aga võibolla see on, et tal ei ole nagu võrdlevat perspektiivi seal kõrval, et mingit objekti, mille teda võrrelda saaks. Ja jällegi üks päeval punkti pannes tehtud pilt, aga see taotlus siis oli, et rada kulgaks siis nüüd rannikut mööda ja jällegi suveöine minek seal ranniku ääres looklevat metsateed mööda vaiksel ööl on visuaalselt väga köitev. Ja edasi siis hakati suunduma sisemaa poole. On üks selline koht, mis on eestlastele tuttav uudistest nagu Pada.org, kus mõned aastat tagasi siis lumetormis hätta jäid autojuhid, aga tegelikult Pada.org on jällegi selline äge koht, kus käia. Siin on üks Pada kraav on ta kaardi peal, aga seal on üks selline väike juga, kuhu saab matkata. See on, siis on seal linnamäed, nii et on kohe seal maante lähedal ehkki peatus, jalutage natukene. Ja siis natukene paar kilometrit veel lõuna poole asub selline äge objekt nagu Pada mõisahoone jäänused või varemed, et on küll eravalduses, ja, aga ne saab nagu ühendust võtta. No põhimõtteliselt saab ka aia tagant käia vaatamas, aga kui enda omanikega ühendust võtta, siis saab seal ka lähemalt uudistada. Et see on metsik koht jällegi, kus suured puud kasvavad seal varemete sees ja visuaalselt köitev. Öösel siin siis võistajad kontrollpunkti võtmas ja edasi seal Pada.org mööda liikudes on ka seal on vana hiis ja on ohvriallikaid ja niimoodi need retkelised sealt liikusid. Edasi kontrollpunkt metsatalu juures. Siis Uljaste järve ja Oosi taga on üks selline äge heinamaa, mis on nagu laineline, siin on ainult kolmandik sellest, et metsade vahel seal hästi suur selline laineline heinamaa, kus siis kuused on üksikud tolereeritud selle põllumehe poolt üles kasvama jäetud ja jällegi sellise suveööl uduga on see lihtsalt nii ilus koht. Ja õnneks just oli ka hein ära niidetud, nii et oli ka sellist mõnusat heina lõhna. Ja mindi siis läbi Uljaste, kus natuke orienteeruti ja siin siis lähenetakse Poolkoksi mäele kiviõlikandis. Muidugi üks grupp rattureid on siin fotograaf tabanud, jällegi kena tabamus ja selle mäe otsa ronimine ongi üks selline Eesti suurimaid väljakutseid mägi ronimises, mis on võimalik ette võtta. Enamus teist on ilmselt seda teinud ja väikse tõusu ajaks siis see esimene ots sinna jõudis võistajatest. Ja oleks võinud rattat tegelikult alla jätta, aga see ongi selle võistuse valik, et sa pead alati mõtlema, et kuidas sa nüüd plaanid, et kas sa lootus oli, et nad saavad sealt alla sõita ja põhimõtteliselt oli see ka võimalik, aga ühel soomlasele lõppes see ikkagi emo külastusega. Kõik oli korras, aga pilt on ilmekas. Ja siis liiguti edasi. Kiviõlis on sellised ajaloolised paigad nagu küttejõu põlevkivikarjäär, kus siis 30-ndatel juba kaevandeti põlevkivi ja praeguseks on seal
selline, ma ei tea, no see on ikka selline trollimaastik. Et Väino Aul, Ida-Viru orienteerumiskaartide meister, on selle maastiku proovinud kaardile saada ja ta on nüüd palju siis kaevandamine on lõppenud võib-olla 50-60 aastat tagasi, siis praeguseks on seal no, selline täitsa võrreldav mingi uus merema või reunioni või mingisuguste selliste nagu džungli metsadega, et samblased, rondid ja selline salumetsa lopsakas taimestik ja seal neid kontrollpunkte otsida eriti öösel on väga põnev. Aga lihtsalt võtke see küttejõu karjäär ette ja minge ronige mööda neid künku, et see on väga äge koht. Ja seal samas siis lähedal on ka tööliste barakkelamud ja selline taatsade rajoon, kus siis ja, Ida-Virumaal neid kontraste on palju, et on nii ilusaid korda tehtud kohti kui siis maajäetud paremates linnakesi ja külasid. Ja seal lähedal siis jõudsid Aidu karjääri võistlejad, kus jällegi no, tavaliselt need transheed, mis on veega siis üle ujutatud, on üsna külmad, aga seekord oli päike nii soe olnud, et ujumine oli väga mõnus. Transheesid seal erinevaid, saab nii kanuutada kui miks mitte ujuda ja siin on ka üks väike nipp nendele, kes peavad jõge ületama, et kuidas siis kaarti kuivaks jätta. Ja seiklus võiks selle pildi kokku võtta. Edasi läbi kaevandusmuuseumi viis siis ja kivi Kohtla-Järve viis siis ratta teekond Pontikale. Alutaguse matkaklubi viis seal läbi väikese köie laskumise ja edasi liiguti siis Karjaorust alla rannikule ja 16 kilometrit mööda sest vara hommikust rannikut ja päev tuli tõeliselt kuum. Sama Ontika alune panga mets siis jällegi võrratu just seal juuli alguses see lopsakus ja need sõnajalgad rohkus on lihtsalt väga kaunis. Viivikonna kummituslinn ja siis Enefiti lahkel loal meid siis Alutaguse suusaklubi ja maratoniide korraldaja Tiit Pekk viis siis kokku Enefiti otsustajatega ja ka meil lubati läbi siis viivikonna karjääri tulla seal paar kontrollpunkti paigutada. Muidu on see ala külastajatele ikkagi suletud. Nüüd tükati ka pumbad välja, nii et ka need transheed on võimalik, et hakkavad veega täituma. Ja maastik seal muutub. Aga no, need on ägedad kandid, et seal punasega on ju siis sirgale harjutusväli, aga mingi osa on sellest ka vaba veel. Ja Alutagusel mindi läbi see on siis jah, mingi karjääri tõestus, seade, kopp ja Alutagusel siis liiguti läbi selle järvestiku konsu lõkkekohta, kus oli siis järgmine selline vahepunkt ja puhkepunkt, et päev läks väga palavaks, ikka 30 graadi ja võistajatel oli see kurnav toidu. Ikka sellisel pikal teekonnal sa ei saa nagu kindlasti vähem süüa, kui sa kodus sööksid, et ikka tasub need kolm tugevamat toidukorda ööpäevas ära teha ja lisaks muidugi pead need snäkkidega toetama ennast, et kui kõht on täis, siis läheb ka tuju heaks ja näpud püsti. Edasi läbi puhatu õnnestusel ka natukene jahutada mõndadel ennast ja oldi Narva jõe ääres. Ja Narva jõgi jällegi on selline no, natukene hirmutav, et kuidas sinna lähed, et piiri ala ja et ega ma üle ära ei eksi nagu seal ja valele poole ja praegusel ajal eriti. Aga tegelikult piirivalve amet tuli nagu üllatavalt, isegi üllatavalt lahkelt vastu ja mingid takistusi ei seatud välja arvatud see, et öösel ei tohi Narva jõge mööda siis sõita. Et seal peab olema kaldal, see on nagu totaalkeeld.
Ja, aga tegelikult Narva jõgi on selline visuaalselt jällegi väga kena pilt seal samas Kuningaküla sadama juures, noh, Pühajärvega võrreldav, et täitsa ilus koht. Ja muidugi ja, üks kontrollpunkt oli siis veel Poruni jõe Orus seal, et see jällegi juuni lõpp, juuli algus, siis kui on need värsked värvid, see on lihtsalt võrratu koht, kus käia, muidugi sääski oli väga, väga palju. Ja üks eksess meil ikkagi piirivalvega juhtus öösel või vara hommik või õhtul sellegi meil. Ja see oli ikkagi nagu võistajate natukene hooletus või lohakus, et ja samas ka kaardistuse probleem või et me kasutame neid natuke vanemaid Eesti 50 000 põhikaarte orienteerumiseks ja siin on nagu see piirijoon jookseb sirgelt, aga tegelikult on piirijoon see punane. Ja kuigi jõe peal on nagu poidega üsna selgelt see piir tähistatud ja sa peaksid alati nendest roosad või oranžidest poidest olema siis lääne pool, siis nemad, ma ei tea, mille pärast nad sealt otse panid ja muidugi kohe tulid kõned, kaater välja, neil lubati küll jätkata, aga Narvas olid siis juba piirivalvurid vastas ja viidi nad soolaputkasse andma aru, pidid maksma trahvi, mille osas siis korjaldasime korjanduse, kuna see tahtlik rikkumine ei olnud, siis crowdfunding aitas katta selle. Ja siis selline viimane suurem atraktsioon on siis põlevkielektrijaama uhte tiigi või no, uhte või see on sette järv. Et see on huvitav koht, et siin on raba, on ju laukad ja põhimõtteliselt 100 meetrit, 200 meetrit teemal algab see sinine järv. See on jällegi koht, kuhu tegelikult tava inimene minna ei saa, et üks koht on seal avatud küll üks väiksem järv, mis ei ole üldsegi nii sinine kui see põhi suur järv väikeselisel päeval. Aga meile Enefit Power siis selle loa andis ja öösel muidugi see sinisus ei ole niimoodi nähtav kui päikesepaistelise ilmaga. Ja siis need esiotsa võistkonnad, kes sinna läksid, siis eesmärk oligi pakkuda seda kontrasti, et nüüd on tööstusmaastik see sinine järv ja siis raba. Ja rabas siis olid kontrollpunktid laugaste juures, see on selline raba, mis ei ole kaitse all ja mida siis võib vabalt niimoodi läbida. Ja siin üleval pool siis on ülev soo ja seal siis võistlejad sattusid öösel ikka tõsisesse hätta, et see, nad on kogenud seiklusportlased ja nüüd, et, no, et see on tõesti see kõige hullem koht Eestis, et see on päris pöörane, see muda, selline tormimurd, sääsed, jah, et pidi lihtsalt minema kilomeeter otse, aga see on siis need teekonnad, mis moodi sealt suudeti läbi murda ja tegelikult ka üks inimene tuli sealt ära tuua ja noh, siis Edward Pukkonen ka kommenteerides ütles, et see nüüd on siis teada, mille pärast venelased ei suutnud ära võtta sellel seda sinimägesid, et sealt ikka läbi nad tulla ei saa. Et aega vist ei ole, et seda ette lugeda, huvilised hiljem saavad seda ise teha, aga see oli isegi kogenud ja sõjaväelise taustaga meestele raske hetk seal öösel. Ja Narva siis finishi paik, kaunis koht. Ma arvan, et sai väga kena nii nendele väliskülalistele, kes meil siin olid, kui ka kohalikele võitjaks. Võistkond Õnnevalem, Ain Fjodorov, Riivo Roose, Sander Mirme ja Marian Sulg. Neil läks siis jah, ööpäev aega. Millegi pärast nad olid aeglased. Ei tea. Peavad rohkem trenni tegema. Ja teise koha sai Soome võistkond, kolmanda siis Rootsi-Eesti ühisvõistkond. Ja, aga noh, need olid sportlased. Et teised siis jätkasid ka pühapäeval tulemist seal Narva jõel rahulikult.
Ja ma tegin sellise otsuse, et ma sinna siis nii-öelda rahulikumad kulgejad sinna õudsesse sohu ei lubanud ja lasin neil rattaga sõita siis otse Narva, et kell annab märku, et minu aeg on täis. Ja nii lihtsalt on. Ja järgmisel aastal, see on siis korraldustiim, järgmisel aastal on plaanis võistlus läbi viia samamoodi siis juuli vahetusel siis muissed Sakala, Alempoisi ja Nurmekunna maadel Kesk-Eestis, et võib-olla isegi saab soomaad kasutada ja kaunist ja ägedat loodust on seal palju. Võt. Võib. No, eks see on nagu kuludega seotud, pigem võib nagu tulla sellel aastal ikkagi see pandeemia mõju veel ilmselt oli ka ja kindlasti mõjutas ka see agressioonisõda, mida Venemaa peab, et seda hirmu oli rohkem võib-olla, aga ma arvan, et kümmekond võistkonda vast ikkagi võiks tulla järgmisel aastal, et me peame balanseerima alati, me ei saa nagu massi ürituseks seda teha, et peab balanseerima sellega, et Eestis ju kõik need väärtmaastikud on kaitseal, nad on põhjusega kaitseal ja meie nagu vastutustundlikult ikka tahame sellele läheneda, et mitte ei oleks nagu mudavagu taga, vaid lugupidavalt ja väärtustades seda maastiku kasutada, et sellepärast meil on osavõtjate arv mõnevõrra piiratud, aga et see seiklusport on praegu nagu tõusu lainel, et näiteks maailmameistrivõistlused, mis toimuvad Lõuna-Aafrikas järgmisel aastal, seal ühe päevaga müüdi välja 140 nagu 4000 eurost osavõttu. Et see on tegelikult omab suurt turismipotentsiaali ka. Aitäh!